Hello everyone, expecting that you all are good and fine at your homes. So in today's session we will solve this question number 5. Okay, now first let me explain you the question number 5, what it is saying. See, question number 5 is saying that the temperature at 12 noon means 12 बजे दिन में, 12 noon means 12 बजे दिन में, टेम्परेचर 12 बजे दिन में क्या होता है 10 डिग्री सेल्सियस above 0. Okay, the temperature at 12 noon, it is temperature. Okay, it has been recorded somewhere, you don't bother that which temperature is there. So temperature at 12 noon has been recorded as how much? 10 degrees Celsius above 0. See, here one more thing I would like to explain you students. Above 0 means it will have plus sign. Okay, this one is known as above 0. Here is suppose 0, so here 1 2 3 4, somewhere here 10 degrees Celsius is there above 0, and here below 0 -1 -2 -3, like this it is going. So whenever the question will say you below 0 degree means negative value, above 0 degree means positive value. Here 10 degree Celsius above 0 means plus 10 degree Celsius. If it would have said you 10 degrees Celsius below 0, okay, then what you would have concluded? Minus 10 degree Celsius. Now coming to your question, so one temperature has been recorded as 10 degrees Celsius above 0 means plus 10 degrees Celsius at 12 noon. Okay, now after that it is saying that it starts decreasing, and it is decreasing at the rate of 2 degrees Celsius per hour. Means in 1 hour the decrement in the temperature should be 2 degree or must be 2 degree Celsius. It is actually 2 degree Celsius, okay, per hour. Now after that the question is saying, and this process is continued till midnight. 12 बजे दिन में शुरू हुआ था, टेम्परेचर कितना रिकॉर्ड किया गया 10 डिग्री सेल्सियस. उसके बाद क्या होता है 2 डिग्री के हिसाब से हर घंटे वो मतलब 1 घंटे में 2 डिग्री सेल्सियस कम होता चला जाता है, कम होता चला जाता है, कम होता चला जाता है अप टू अंटिल 12 मिडनाइट, मतलब 12 बजे के रात तक 2-2 डिग्री हर घंटे कम होता चला जाता है. तो क्वेश्चन पूछ रहा है एट व्हाट टाइम until midnight, at what time would the temperature be 8 डिग्री सेल्सियस. कितने बजे टेम्परेचर जो है वो 8 डिग्री सेल्सियस होगा बट बिलो 0 मीन्स -8 डिग्री सेल्सियस. ठीक है, यहाँ पे 8 डिग्री सेल्सियस मत समझना. देयर इट हैज़ बीन गिवन 10 डिग्री सेल्सियस above 0, so we considered as plus 10 degree Celsius. Here it is asking when, at what time the temperature will be 8 degree Celsius below 0. So it is -8 degree Celsius. And then in the next part it is asking you what would be the temperature at midnight. अब पूछ रहा, एक जगह तो टाइम पूछा कि कितने बजे इतना टेम्परेचर होगा -8 डिग्री सेल्सियस. अब तुमसे क्या पूछ रहा है, अब पूछ रहा है टेम्परेचर की मिडनाइट में. ये प्रोसेस जो दोपहर में शुरू हुआ था मिडनाइट तक जो टेम्परेचर कम होता चला गया, कम होता चला गया, तो मिडनाइट में टेम्परेचर कितना होगा. दिस वाज योर क्वेश्चन. ओके, वंस अगेन आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन यू स्टूडेंट्स. फिर से मैं बताता हूँ. एक टेम्परेचर जो 12 बजे दिन में 10 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, उसके बाद क्या होता है 2 डिग्री हर घंटे के हिसाब से वो कम होता चला जाता है, कम होता चला जाता है. कब तक? 12 बजे के रात तक. तो क्वेश्चन पूछता है कि 9 बजे 9 PM को टेम्परेचर कितना होगा, और सॉरी टेम्परेचर एट व्हाट टाइम द टेम्परेचर विल बी 8 डिग्री -8 डिग्री सेल्सियस. एंड इन द नेक्स्ट सेगमेंट ऑफ द क्वेश्चन द टेम्परेचर इज आस्किंग यू दैट हाउ मच
the question is asking you how much will be the temperature at midnight. So this is the question. Now we will solve it. Now this question we will solve it very easily, and I hope that it will help you out in understanding also very easily. We will use simple one number line students, and we will understand this question. कैसे? देखो, now suppose somewhere here 12 is there. यहाँ पे कितना बज रहा है? Here we will show time. यहाँ पे क्या कर रहा हूँ? टाइम शो कर रहा हूँ. And here I am showing temperature. Okay, and here I am showing time. Okay, here at 12 on this number line, above value is time and below value is temperature. So here at 12 noon temperature was 10. Now it will go on decreasing by how much? 2 डिग्री सेल्सियस up to when? 12 midnight. तो 12 से 12 तक का पहले हम एक टाइम निकाल लेते हैं ना. So here 12, and then after 12 we know it is 1 p.m. then after it is 2 p.m. then after 3 p.m. then after 4 p.m. then after 5 p.m. then after 6 p.m. then after 7, then 8, then 9, then 10, then 11, then 12. So this is 12 midnight. यहाँ से प्रोसेस शुरू हुआ था, वहाँ तक प्रोसेस जाएगा. अब क्या होता है कि यहाँ पे टेम्परेचर जो है, दिस टेम्परेचर वाज रिकॉर्डेड एज 10 डिग्री सेल्सियस. आफ्टर दैट इट गोज ऑन डिक्रीजिंग by 2 degree Celsius at every hour. So from here to here we know that it is 1 hour, again from here to here it is 1 hour, again from here to here it is 1 hour, again from here to here it is 1 hour. So these all has been divided equally in the interval of 1 hour. Means the temperature decrement should be how much? 2 degree Celsius between them. तो यहाँ पे 10 रिकॉर्ड किया गया था, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? 8. यहाँ पे कितना हो जाएगा? 6. हियर इट विल बिकम 4, देन 2, देन हियर इट विल बिकम 0, देन आफ्टर इट विल गो बिलो 0. ओके, टिल देन हियर अबव 0, and now it will go to below 0. So here it will go -2, then -4, then -6, then -8, then -10, then -12, and then -14. ओके, नाउ अब क्वेश्चन को याद करो. क्वेश्चन क्या पूछा था कि 8 डिग्री सेल्सियस बिलो 0 कितने बजे होगा. सो वेयर इज 8 डिग्री सेल्सियस बिलो 0? हियर. एंड हाउ मच इज टाइम हियर स्टूडेंट्स? इट इज 9 p.m. हाउ मच इज द टाइम हियर? 9 p.m. नाउ नेक्स्ट सेगमेंट ऑफ द क्वेश्चन इज आस्किंग यू व्हाट वुड बी द टेम्परेचर एट मिडनाइट. मिडनाइट में टेम्परेचर कितना होगा. तो मिडनाइट कहाँ है? मिडनाइट कहाँ है? यहाँ है. ठीक है, मिडनाइट यहाँ है. टेम्परेचर कितना है उसके अगेंस्ट में? 14 डिग्री सेल्सियस. सो आई होप दैट यू कैन राइट हियर. हियर यू विल राइट एट 9 p.m. the temperature will be -8 degree Celsius, and here you have to write the temperature at midnight will be -14 degree Celsius. Okay, before this you can write the given data. Okay, like the temperature at 12 noon is given to 10 degree Celsius. Then you can write at every hour it is getting decreased by 2 degree Celsius. Okay, and this process continues for midnight. You can write these all. So I hope I am focusing only in concept of the question. Once the concept I delivered all the concept from my side, then I hope that you can solve it by writing it in complete arranged way, and you can perform the steps. Okay, and I am trying my level best also in some of the questions to perform the steps also. So I hope you understood this question, students. We'll meet you in the next video. Till then, all of you stay safe, take care, bye bye.